Hi, is Fíricí Ros gúil agus in import cuileanna hé ar as narún. Agus is Fíricí cum forta agus in import eben ó Canéla. Tá mu in seoine le méid mú ólas fi rostarún a hortlaí tí sé go háú me. Bogí se, tá rostarún lona in seos is spidal an bhfuilteach na gáilibh agus cruúlú in chéad episód sa mlíon 19 ar TG4. Dan in 150 míle duine sa teachtain ochan. Tá gá stúdio ein seo ar rostarún, Studio A sin seo, agus Studio B hí san sin, bíonn de tafad ag an náam chéana, agus bhí tafad idir mí lúnasa agus mí feabhra. Idir an náam sin bhí tafad 82 episód, sinna 7 episód sa gaiiciis. Tá hín ag set inse ar Studio A is bíonn gá cheamra gimacht ag an náam chéana. Bíonn an stúrathóir a cuinealsúla rudaí ón OB agus a tuairt stróracha más gá. Cluiseann na crú na stróracha sin chríd na headset se. Camera bháin tá i Studio B agus bíonn an stúrathóir ar is set le na heisteirí agus a crú. Bhí an Studio B a tafad rácannaí tíomh mog an sec go rostarún nús hís a géibh nús a gaiith. Tá is cén cé teasca duine gobrinse, idir aisteoirí, scríbhneoirí agus crú agus duine for chulathirtinse. Prapaí, smidú, feistis agus agurthóireacht. Is omid in a cáiliúil bhí rostarún thar na mblianta, agus ina measc bhí Stephen Fry, Diane O'Donnell, Francis Brennan, Mick Lally, Nathan Carter agus Martin Towncounty. I 2007 bhíonn taistar Peadar Cox i mláisín le aisteoirí Americanach ón gláir Coldcase. Rúin bláisín dúis idirnáisiúnta in éisisin. Bhí spin-off ag rostarún i 2015 de bhanim narún. De episód gear a líne faoi dhéagaí agus in measc chuid go na heisteirí bhí an bhí gráine brísil Éilinn Port Michelle inis. Tá Roinnt Ashley agus crúlainn ó thosamúid in 1996 agus tá oscíon 1800 chlár diontain go rostarún ó lámsin. So sinné, tá ránúmad donna catain tásúlan go rólam sib go leoradaí faoi rostarún. Agus náidir na gí dearmar go rostarún le feiceáil le TG4 chur a mát agus is líon ag a leabhar seo. Go raibh míle mágaí. Slán!